mae brecfast yn barod. Beth sy'n ei brecfast da? Nes i'r siop fwy cael eich hoff fwyd. Uwd. Iem. Diolch mam, Franny. Na, rhaid i chi aros adre i gonhau y tŷ. O plîs, mam. Na, fi di hyd o wyll. A fi ddim di brygus allan yma. O, dwi'n ta, mam. Oce, pan mae dwi adre fy ngwaith, rydych chi'n gwybod mae bywyd yn anodd ar hyn o bryd, a nid yna'n prif iawn o bres. Hwyl fawr! Ta-ta! Mae'n iawn. Hwyl fawr genethod. Ta, mam! Ein dadi fydd ydyw gweled, migodi, magodi, hei no no. Drws yr afael yn agored, migodi, magodi, hei no no. Ar gofach ei wyneb cerddi, migodi, magodi, hei no no. Dwi ddim yn gwybod. Pam yn ni sy'n gwybod hyn? Achos dydi tal hyn yn deg, mae mam a dad yn brynio bres. Bechod yn ymwneud â. Helo, Genethod. Helo, Dad. Ewch chi awn at Peggy, please. A fy'n holt, please, Jane. Diolch. Helo, genethod. Helo, mam. Amser gwely rwan, Genethod. Ewch chi o hwn i'r bin ar eich ffordd, please. Ysawch. Ystawch, mam. Ystawch. Hwna'n un o brysur, ynde? Ia, gobeithio bydd o'n well yn y dyfodol.